Manok teungoh mè-mè na nam limong ni. Tareugam teuh, lé puta tareugam bak jaroe meutahôi di manok. Prrr, tahôi. Di manok teungoh mè ngon-ngon ni limong mucru jiplueng ukeue tanyoe. Ipike lé manok na umpeuen bak jaroe. Trok keunan siap tapeuhah jaroe soh. Teunggik-nggik manok. Ikheun bak ngon di kai peungeut tanyoe sang roh nyoe. Nyang ka phak neupahala puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ja'ala syahra Ramadan sayyida syuhur wa unzila fihil Qur'anu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, ittaqullaha wa ati'uhu la'allakum turhamun. Yang mulia kepada gurée-gurée dan kepada seluruh hadirin dan hadirat, jamaah salat Isya dan disusul dengan tarawih witir yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan mengucapkan alhamdulillah, pujoe tanyoe kepada Allah, syukur tanyoe kepada Allah dengan berubudiyah, yang mana malam nyoe merupakan malam nyang keu-13 Ramadan, malam nyang keu-13 geutanyoe peubuet salat tarawih berjamaah, dan alhamdulillah geutanyoe ka sempurna tajalani ibadah puasa 12 uroe. Nyoe merupakan nikmat nyang paleng rayeuk Allah bi keupada geutanyoe, nyang mana geutanyoe pike lheueh geutanyoe lalui Ramadan thon nyang ka u likot, sang-sang geutanyoe hana geubi umu panyang lé Allah untuk berjumpa dengan Ramadan bak thon nyoe 2020 atau bertepatan dengan thon 1441 Hijriah. Nyoe keuh keuseumpatan nyang mungken-mungken kadang gohlom na soe ék jamin geutanyoe panyang umu untuk bertemu Ramadan nyang akan datang. Maka lam Ramadan nyoe mantong na keuseumpatan lagée malam nyoe, bergeugaslah geutanyoe berubudiyah keupada Allah untuk tatingkatkan amal keubaikan geutanyoe dan untuk takurangi amal keujahatan geutanyoe, seuraya talakée amphon keupada Allah dalam Ramadan nyoe di ateueh dosa-dosa nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan sambilan geutanyoe meununaikan ibadah puasa Ramadan. Ramadan cukôp treb ka tapuasa, na umu geutanyoe sekitar 70, na nyang 60 thon atawa 50 thon, beureuti ka tajalani puasa 50 goe ka. Kareuna puasa lam sithon cuma sibuleuen, 50 thon umu beureuti 50 goe geutanyoe ka talalui Ramadan. Pertanyaannya, adakah hikmah dan fadilah di ateueh Ramadan nyang ka lheueh geutanyoe tunaikan thon-thon nyang ka u likot? Nyan mungken jawaban akan na bak diri geutanyoe, dan keuleubihan nyan na atau tidak akan ditunyum oleh diri geutanyoe bersama. Pakriban geutanyoe ibadah puasa 'oh uroe keupada Allah, begitulah Ramadan nyang kita raih singoh di uroe kiamat. Maka keutanda Ramadan nyoe na faedah geutanyoe, na meurasa keupuasan baten geutanyoe lheueh tapuasa, meundapatkan keuteuntraman jiwa lheueh tabeurbuka puasa. Itanyoe nyang na keuteuntraman jiwa lheueh buka puasa, meunyoe paih meunu nyan sagai. Meunyoe bunoe cot uroe hawa teuh keu es teler, alian hawa teuh keu pulot, beumeutôb ngon boh timon aki, nyan meunyoe na ata nyan teubuka puasa, iteubiet su, cukôp paih buka puasa uroe nyoe. Putra paih nyang keu meunu buka trok lagée hot geuh. Nyang puasa ka lheueh geujalani na paih, nyan hana teuhôi keuneuk jaweueb nyan. Meunyoe gob jaweueb beungéh teuh, payah tajaweueb keudroe teuh. Bék puasa meuka tapuasa, faedah meulimong tan. Bék sampai geutanyoe geukira lé Allah dan geusaksikan lé malaikat. Ramadan nyang ka na di hadapan geutanyoe, geutanyoe kon ureuëng nyang tamong lam buleuen Ramadan, tetapi geuanggap tanyoe sebagai ureuëng nyang numpang lewat dalam Ramadan, sehingga kelebihan-kelebihan nyang na lam bulan Ramadan taabaikan begitu saja, hana geutanyoe cok, bahkan hana geutanyoe kerjakan. Maka lôn tuan baca dalam kitab Irsyadul Ibad, qala al-Azra'i, kheun Imam Azra'i, geuyue peujiôh na padum-padum boh peukara dalam bulan Ramadan, supaya menghasilkan Ramadan yang sempurna, ibadah puasa yang kita jalankan dalam Ramadan akan sempurna nilai pada Allah deungon tapeujiôh padum-padum boh peukara, di antaranya geupeugah lé Imam Auza'i, geuyue peujiôh geutanyoe anil kizbi wal ghibati wan namimah, geuyue peujiôh droe daripada sulet, geuyue peujiôh droe daripada mupat, geuyue peujiôh droe daripada namimah, lalat mirah rhueng. Gadoh ba haba inoe, ba keudeh, haba ideh, ba keunoe, nyang tujuan jih paké ureuëng ubena. Pakon meunan? Lima qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khamsu khisalin yuftirna shaima wa yanqudna al-wudu'a." Na limong boh peukara nyang dapat membukakan puasa orang yang berpuasa, wa yanqudna al-wudu'a, dan dapat meruntuhkan limong boh peukara itu akan wudu. Na limong boh peukara ipeubateue puasa geupeugah. Dan pula jipeubateue wudu, ipeureuloh wudu. Toh nyan, nyang peurtama al-kizbu, yaitu dusta. Nyang keudua wal ghibatu, mupat atau samadiah keu ureuëng udeb. Ureuëng meuninggai pih jareueng na geusamadiah keu gob sama meurumpok. Alheuh nyan wan namimah, gadoh adu domba, tapi na meurumpok haba meusiatot jaroe, watée gobnyan seumeugah sihah ipajoh. Nyan ngon gobnyan peugah haba paké ureuëng ubena, itu namimah. Lheuh nyan talong wan nadhru bisyahwatin, kalon sesuatu deungon syahwat. Alheuh nyan wal yaminul kazibah, sumpah palsu. Nyan limong boh nyan dapat membukakan, ipeureuloh puasa, sekaligus jipeureuloh wudu. Inoe taeu lam hadis nyoe sang-sang ngon sigoe tamupat ka bateue puasa. Ka jeuet pajoh bu ju. Tapi hadis nyoe lôn baca dalam kitab Mahalli, makna jipeureuloh puasa bukan arti kata membatalkan puasa, tapi meruntuhkan pahala puasa. Akhé buet puasa na pahala tan, nyang keunyan puasa soh. Itanyoe tapeugah puasa soh, puasa nyang hana pajoh sawoe. Sawoe tuwoe tabeudôh, singoh beungoh takheun bak ureuëng, geuthat na teubeuklam hana jaga sawoe. Ka keuh puasa soh lôn uroe nyoe. Pane puasa soh nyan, puasa maso nyan. Nyang puasa soh, puasa na pahala tan, nyan nyang soh. Nyang keujeuet kheun Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atash." Sép jai ureuëng puasa tapi hana puasa keu ureuëng nyan, meulainkan geutheun deuk dan geutheun grah. Uroe cukôp tarek, hék mantong tatheun deuk, tatheun grah, lheueh buka puasa, ureuëng beriman nyang bertakwa kepada Allah, lheueh buka puasa, ka na pahala puasa, i geutanyoe sapu tan. Pakon? Akibat limong boh peukara meunoe nyang hana tajauhkan. Hana meusti limong, satu di antara limong na takeureujakan, habéh pahala puasa nyoe. Nyang peurtama meusulet. Peungeuet-peungeuet gob habéh galak dum. Lam lawét nyoe teungoh musém corona ka piôh siangén seumulet. Dan meukon na corona lam buleuen puasa macam tender rata proyek lahé lam buleuen puasa dum. Peugöt jalan aspal lam buleuen puasa. Rehab jalan lam buleuen puasa. Rehab rumoh janda lam buleuen puasa. Iteubiet rumoh bantuan lam buleuen puasa. Na kontraktor, na peumborong, pakai aneuk buah. Keureuja laju, péng rab meugang cok. Geukeureuja jih ureuëng meupula-pula pingkui geuh. 28 Ramadhan, peumborong nyan gadôh na tuho tali. Nomor-nomor HP jih peulen, rumoh-rumoh jih meugunci boh plé rot luwa. Man buet peugah bun. Nyang puasa-puasa sulet meutanoh. Cok puasa tiek lam blang keudeh. Nyang meusigoe puasa nyan singoh geutran lé malaikat lam neuraka geurhom teuh. Lagée-lagée kon ureuëng Islam watée geupuasa, hana sayang keu meulimong keu puasa nyan. Ukoran geupuasa untuk peuglah wajéb ngon Allah sagai, leubeh banyak hana teupeu tanggong jaweueb. Maka sulet nyoe payah pinah lam buleuen puasa kab igoe. Walaupun hobi keudeh tameusulet, lam buleuen Ramadhan stop dusta. Tanyoe ureuëng agam ngon peurumoh bék taseumeu'en. Tanyoe peurumoh ngon lakoe bék taseumulet. Peugah lagée na ju, bék tapeungeut-peungeut. Ureuëng han geubi peungeut lam buleuen puasa gadôh pahala puasa, binatang pun han geubi peungeut lam buleuen puasa gadôh pahala puasa. Itu tapike ureuëng mantong tapeungeut gadôh pahala puasa, binatang tapeungeut gadôh pahala puasa. Contoh, Manok teungoh mè-mè na nam limong ni. Tareugam tengok, lé puta tareugam bak jaroe meutahôi di manok. Kru tahôi. Di manok teungoh mè ngon-ngon ni limong mucru jiplueng ukeue tanyoe. Ipike lé manok na umpeuen bak jaroe. Trok keunan siap tapeuhah jaroe soh. Teunggik-nggik manok oi. Ikheun bak ngon di kai peungeut tanyoe sang uroe nyoe. Nyang ka phak neupahala puasa. Nyan deungoe beugöt nyoe bèk neujak peusaléh droe nyoe. Bèk teugoe peugah haba teuh ka neujak meuratéb inoe. Nyan ka jeuet keu biasa nyoe, asai ka na ureueng ceuramah ka meuratéb. Na bèk geudeungoe ceuramah gob. Beu pane jeuet keu naseuhat teuma. Teuh na ureueng seumeubeuet ka pét. Ka peusaléh droe ka kundok, u yup lé peue geujeungeuk sidroe seupôt. Ilôn nyoe peugah haba seukeudar jak mita seudeukah na that jan kulé lôn. Ka bosan lôn. Hana keupuasan baten. Nyang keupuasan baten lôn lheueh tapeugah haba na tinggai ileumèe keupada peundeungar nyang geuamalkan lé ureueng nyan, nyan keuh nyan pangkai lôn watèe maté singoh, nyan keuh wab nyan singoh tukang peuglah lôn bak titi siratal mustaqim. Hai lôn hanjeuet meunyoe hana deungoe meunyoe lôn peugah haba, hana peue na meuratéb-ratéb keunoe, meu lôn na cit boh musabah. Limong krek boh musabah, asai na ureueng peugah haba, kuculok boh musabah lam bèk, kudeungoe haba ureueng nyan ilèe. Walaupun nyang geupeugah nyan ka jeuet keudéh, meunyoe ka jeuet teuh nyang geupeugah nyan, alhamdulillah, berarti cima lagèe muphom geutanyoe. Meunyoe gohlom muphom tadeungoe, ka na ileumèe tambahan. Nyoe gadoh tapeusaléh droe sidroe seupôt, beuet tan dong. Deungoe ilèe, na naseuhat, cok. Nyoe deungoe ceuramah, deungoe beuet beulagèe leumo meurot. Leumo watèe keutika jimeurot, uroe jimeurot laju, abéh meurot. Malam na iéh leumo, nyang ureueng peulara leumo nyan cok iktibar bak leumo. Bèk leumo nam 12 boh meusaboh hana geucok peulajaran. Ci neueu leumo lheueh neuwoe teurawéh leumo lam weue, na iéh leumo lam weue? Hana iéh. Nyan ié sawak ulèe mantong bak bintéh weue putai peugöt. Babah hai mop, mop, mop babah hai. Nyan peue kheun basa Aceh? Momoh takheun. Meunyoe basa Indonesia lé makan takan ikheun. Momoh takheun. Puta momoh takheun nyan jiulèe keulayi makanan kali rot meunoe, imomoh sigoe teuk ipancok ipeuhalôh. Barô jiuet lom. Nyang keu jeuet leumo salah saboh binatang nyang hana keunong peunyakét lambung. Pakon cukôp gèt halôh makanan ipeucéh barô jiuet. Itanyoe beulagèe nyan cit sikap jih. Lheueh tadeungoe ileumèe agama meulalui majlis taklim atawa meulalui ceuramah, cok pasoe ju lam ulèe, pasoe ju lam até. Eunteuk neuwoe u rumoh dan teungeut neuseuet lom u luwa. Ata teungku jih peugah meunoe, neupunyueng-punyueng, neupunyueng-punyueng, oh, nyoe jeuet keu ileumèe, cok, amalkan. Oh, nyoe kon, nyoe broh putôh, tinggalkan. Nyang meunan cara. Bèk deungoe ceuramah, pèt mata, cok boh musabah, mam, ratéb-ratéb, ratéb-ratéb. Meunyoe na mangat peugah haba, teubiet inan, kiban ceuramah eunteuk. Mantap. Ka abéh. Ileumèe tan. Nyang meunoe jaroe lom, nyan mantap. Teulah hana kajak. Meunyoe ureueng peugah haba hana göt, balek, nyan ceuramah beuklam, hana göt. Putra na ileumèe bak deungoe ceuramah. Hom hana kuteupeue, kumeuratéb lôn keudroe ku. Berarti nyang keudroe hana göt kon ceuramah. Nyoe raya lôn musu kon kana beungèh nyoe, nak yakin neudeungoe. Sabab inoe taceuramah meu-ék-ék su tang pura-pura keuh. Ha, meunyoe bunoe ka yakin neuh. Ha, nyang keudua bèk teungeut pulo lagèe-lagèe nyoe ujeuen nyoe. Di jén cibak neuh mata timintu. Nyoe teungku imum siat-siat aju, meunyoe panyang neuba ayat ka prak-pruk rubah ureueng. Lôn peungalaman ka lheueh cit nyoe buet malam keujak. Dalam seumeungeut, dalam seumayang keu seumeungeut ureueng, lagèe ureueng hana ileumèe. Wah. Nyan ka bateue seumayang nyan. Ha, keu nyan neueu, meunyoe ka neueu ureueng nyan keulen-keulen teungku imum teuh, meunyoe ka le-le that mita Fatihah pre likot, nyan ayat beuék-ék di ba. Keunan ureueng teuh, ai lapan rakaat nyan ka bagian dudoe likot keudroe geuh. Waladdallin, amin. Nyan hana geubeudôh lom. Mantong geuduek bhok, mantong geuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatin. Hana geubeudôh lom. Kira-kira saboh ayat teuk barô keuneuk abéh baca, barô geubeudôh. Nyang kira-kira geutarget lheueh teukeubie gobnyan beurukuk teungku imum. Ka Fatihah pre lom. Man buet geupeugah buet di ureueng. Ya. Nyan payah taseutia cit trok keunan ta-eu lé. Nyan sulet saboh. Ta-eu jeuem lé. Ha, bèk sampai teumé tarawéh. Nyang keudua, nyang peurtama sulet, nyang keudua ghibah, meuupat. Nyan jineubaca lam kitab Bajuri, jineueu I'anah, sampai trok kitab Wateuh nyan Mahli Tuhfah. Dalam mazhab Syafi'i dua boh huköm meuupat. Toh meuupat ilèe. Meuupat zikruka akhaka bima takrahu. Peugah keupada syedara gata deungon sesuatu nyang dibenci watèe keutika dideungoe. Walau bihadratihi, walaupun ureueng nyang taupat nyan na ikeue keudéh, teutab upat nan jih. Peugah sesuatu nyang na keujadian, watèe ideungoe lé po pihak, cot ôn punyueng jih, teugleng ôk beungèh jih. Ata beutôi tapeugah, itulah upat. Meunyoe peugah ata hana nyan fitnah nan jih. Nyan beumuphom nyan. Ladôm kon lé geukheun gob meukeue-keue, nyan lagèe jih. Nyan jih ka cukôp bangai ureueng, aneuk limong boh meusaboh jeuet keu buet. Nyan meukeue-keue jeuet keu peugah na bèk upat, nyan keuh nyang upat hai bangai. Bèk neupike peugah upat meulikot, meukeue tapeugah nyan keuh nyang upat. Nyang ka jistop ju lam buleuen puasa. Piôh keu nyan. Dalam mazhab Syafi'i, mupat keupada ahli ilmu, mupat keu ureuëng malém, keu teungku, keu ulama dan mupat minal kabair, dosa besar. Cukôp sakét até tadeungoe kan, keu gurée geuupat. Lheueh geubeuet bak teungku nyan, abéh beuet keu teungku nyan lom geuupat. Jeuet keu murit lagée-lagée nyan. Nyan desya rayeuk nyan minal kabair. Wal ghibah ila ghairihim minas saghair. Meunyoe mupat keupada nyang kon ulama, peureté beureu'u-beureu'u seupôt. Peureté kaplak bin limpap, nyan hana peue tamupat, desya ubeut sagai. Geuseumayang tan. Jakeuet tan geuboh, meutapeugah lagée nyan bak keudè kupi nyoe. Ha, nyan desya ubeut. Tapi meunyoe mupat keupada ahli ilmu, dosa besar. Wa hamalatil Quran, ureuëng nyang hafai Quran, taupat desya rayeuk teuh. Tapi dalam mazhab Malik, wa indal Malikiyah minal kabair mutlak. Dalam mazhab Malik, huköm mupat dosa besar mutlak. Hana keucuali. Boh neumupat keu ureuëng bangai, keu ureuëng malém, santeut dosa. Dosa besar. Itanyoe nyan hana jitaubah tanyoe nyan. Nyoe duek bak keudè kupi, na ié kupi saboh glah, nyan meurumpok mupat keu ureuëng lhée boh gampông. Peurtama geuchik telepon. Keu geuchik taupat, geuchik gampông lôn hana béreh. Teungku imum lôn hana paih. Alèh kiban geubri jakeuet nyang paih cit gobnyan. Duek uroe bak keudè kupi upat keu gob, nyan ka abéh paih. Man buet peugah buet. Haji neubayang sigoe lé, taduek bak keudè boh Selat Malaka atau keudè Anugerah, keunong kupi espresso. Man glah kupi nyan ka ubé plok pison rayeuk. 2 jeuem habéh geujép ié. Ilôn hireuen bak kudong. Sanyo, 2 jeuem itarek ié 15 boh minjeng soh. Igobnyan espresso ubé plok pison 2 jeuem habéh. Prop lé. Kon geurhom glah-glah labah geujak woe ikon lé. Peue taupat keu ureuëng bak keudè kupi, hana bosan lé lagée nyan udeb. Sabab na model ureuëng meunan nyang hana geumupat keu gob, nyan malam-malam han teungeut geuéh. Boh-boh hana paih geupajoh. Tapi lé geumupat keu ureuëng nyan na meulhée boh gampông, nyan makanan leumak bak babah, malam-malam geuéh poh-poh teungeut lagée teurot badan geuh. Nyan meunyoe na keubiasaan lagée nyan han ék neuubah, naudzubillah min dzalik, mungken nyan min ahli syaqawah, bahagian daripada golongan ceulaka, neuraka lieh teuh. Stop dan buleuen puasa. Nyan sayang keu puasa. Hék mantong teung deuk dan teung grah. Nyang seulanjutnya, nyoe tajam bacut lôn peugah haba, kareuna na taraweh lom. Biasa lôn peugah haba lheueh taraweh. Nyan tapeugah aju bée treun. Nyoe sabab lheueh taraweh, di ureuëng geuneuk woe meukalon ngon taraweh. Ha, óh han geuwoe pi keuteukot trek abéh ceuramah. Kalian nyang keulhée namimah. Namimah na haba inoe ba keudeh, haba ideh ba keudeh. Nyan meunyoe haba nyan ba keudeh kira-kira jeuet geupake ureuëng, stop, bék peugah. Kareuna model ureuëng geuduek bak tanyoe geupeugah, "Ilôn kuteuku nyan hamé kubu, meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, meunoe-meunoe sikap." Nyan meunyoe nyan ipeugah bak tanyoe, tapeutrok bak ureuëng jéh, pasti beungéh ureuëng jéh. Nyang peurtama beungéh keu ureuëng peugah nyoe deh. Akhé buet untuk dua geuh ka bermasam-masam muka. Tamita pake teungku hana treb. 1 detik 15 droe ék tamita pake. Tapi soe ék jamin lam siuroe ék tameugét ngon ureuëng 15 droe. Nyoe meunyoe hawa, meunyoe hobi neupake ngon ureuëng, ka nyoe neumat haba lôn sikrek. Meunyoe hawa neupake ngon ureuëng seumike lé beusik. Peue tan seumike, nyan ngon ureuëng neupake nyan mantong na reuncana mit lakée bantuan bak gobnyan untuk pada saboh saat. Ngon ureuëng tameupake nyan nyoe, apakah mantong peurlu bantuan gobnyan pada saboh saat, pada saboh watée teuma akan datang? Meunyoe kira-kira mantong, bék neupake. Tapi meunyoe mantong, meunyoe hana peureulée lé bantuan, meunyoe hawa neuh, silakan pake. Bak singoh malée teuh linta pake ngon gobnyan, singoh watée ka peureulée bantuan, paih bak gobnyan talakée lom. Paih geutem bantu lom. Maho taba muka teuh. Ha, nyan hana gét that-that nyan. Kali nyan teuh lom nyang geuyue hindari. Nyang peurtama sulet, nyang keudua dusta, nyang keudua mupat, nyang keulhée namimah, nyang keupeuet sumpah palsu. Nyan bék galak that meusumpah. Sumpah nan teupeu lé. Sumpah menjadikan Allah Taala sebagai saksi di ateueh buet geutanyoe. Maka beuleuheun that. Para nabi, para sahabat, buet ka beutôi gobnyan, tapi hai patéh lé gob, han geutem meusumpah. Nyan ban yo geumeusumpah, walaupun beutôi keudeh, tapi ureuëng jinoe cukup galak geumeusumpah. Lé geucu péng gob, idrop. Itanyoe na neucu péng lôn, geupeugah hana. Hai na geucu. Tem meusumpah, tem lom. Tunggi seumayang lom. Demi Allah, hana kucu péng droe. Padahai ka lheueh geucu, nyan sumpah palsu. Ureuëng ka geumeusumpah palsu, efek jih peue atra? Akan keunong dua boh peunyakét kutukan bak Allah. Nyang peurtama budok, nyang keudua supak. Jih na peunyakét budok, budok peunyakét, na peunyakét budok, budok kutukan. Nyang peunyakét budok nyan, meunyoe budok kutukan, han meunular. Sifeuet budok, peunyakét budok dan supak, nyan peunyakét meunular. Tapi apabila supak dan budok nyan akibat kutukan bak Allah gara-gara sumpah palsu, nyan han meunular jih. Sidroe ureuëng inong na lakoe neukeunong peunyakét budok. Budok kon brok jih, brok asoe rhot sikrek-krek bak geujak. Ha, roh nyan lakoe nyoe. Watée keudika tapareksa, penyebab budok gobnyan gara-gara sumpah palsu. Nyan neumeukawen ju neuéh dua, neumaneuek hana peue ju. Gobnyan sagai budok, tanyoe han keunong seulaku peurumoh, aneuëk-aneuëk tanyoe han keunong. Ya, meunan. Tapi meunyoe peunyakét jih, meunyoe peunyakét budok jih, peunyakét biasa, nyan meunular. Nyang keujeuet jameun, ureuëng na keunong peunyakét budok, ho jak boh lé ureuëng. Ho u laôt jak boh. Jameun ka meunan, ha, ureuëng-ureuëng budok keudeh u laôt. Ha, meunyoe jinoe hawa neujak ureuëng budok, uroe minggu neujak u laôt. Ha, cukôp jai ureuëng budok. Nyan meunyoe hawa neujak eu, nyan hana bék cit. Ha. Nyan jameun keudeh teumpat pembuangan ureuëng budok, wah. Nyan gara-gara sumpah palsu. Tameusumpah palsu dalam buleuen Ramadhan. Nyang peurtama ilée pahala puasa habéh. Nyang keudua geutanyoe siap-siap keunong peunyakét kutukan dan wajéb boh kafarah. Wajéb boh kafarah. Nyoe lôn peugah beuh, sumpah asai ka neuucapkan teutap sah. Walau untuk buet hareuem keudeh, teutap sah. Contoh meunoe, itanyoe meukat-meukat sabé, jidrop lé polisi. Watée lé peunjara na dua goe minggu, rupanya trok info bak geutanyoe. Rupanya geutanyoe jidrop lé polisi na cuak tukang peugah. Tanyoe toke éh. Soe peugah lôn? Rupanya Po Pulen. Po Pulen nyan ureuëng gampông geutanyoe. Meuica teuk, oh, rupanya jih cuak peugah lôn. Nyoe preh, nyoe kuteubiet lam peunjara, kupoh maté. Han ka jeuet ikheun lé ngon. Han ka jeuet. Ka deungoe beuh, meusumpah teuk. Demi Allah, kuteubiet lôn lam peunjara, kupoh maté si Pulan. Nyan ka meusumpah ateueh buet brok, buet hareuem. Ha, sumpah teutap sah nyan. Sumpah teutap sah, karena sumpah menjadikan Allah sebagai saksi ateueh buet geutanyoe. Teutap sah sumpah. Karena jimeusumpah bak buet brok, maka wajéb langgar. Ya, sumpah teutap sah, tapi wajéb langgar. Kiban langgar, boh kafarah. Peue kafarah, i'tiqu raqabatin mu'minatin salimatin minal uyubi bil kasbi wal amal. Peumeurdeka saboh lamiet nyang meuiman, nyang seujahteura daripada aéb, deungon beurusaha dan beukeureuja. Hana lamiet, hana pat tacok. Ka keuh geuyue puasa 3 uroe. Hai tapuasa 3 uroe, ka keuh geuyue bi makanan keupada fakir miskin 10 droe. Likulli miskinin muddun. Untuk satu orang miskin, satu mod. Satu mod nyan dua boh plôk susu siteungoh. Dua boh mod siteungoh. Dua boh plôk susu. Susu cap bendera nyan. Bék susu dengko bie raya tem nyan. Rak dua ré sigoe sukat, habéh breuh bena. Ha, satu mod nyan. Ha. Jadi sumpah, barô geukheun sumpah pakai nan Allah, demi Allah, demi Ar-Rahman, demi Ar-Rahim, itu namanya sumpah. Jadi bék salah muphom teuk. Ladôm na keuh na kacok péng lôn hana, ci meusumpah. Kumeusumpah hana kucok péng droe, nyan kon sumpah. Nyan peugah meusumpah. Nyoe sumpah ureuëng Aceh ci tarék cong. Nyan bak tarék cong nyan habéh yo jameun. Na kacok péng lôn? Hana, toh cong ku. Paham tarék? Nyan ka ingat beuh, na kacok busok cong kutumboh rot likot singoh. Ha, nyan haba peue yo jameun. Tapi hakikat sumpah pakai nan Allah. Wallahi, ballahi, tallahi. Maka nyoe nyang patôt lé geutanyoe untuk diperhatikan dalam pelaksanaan ibadah puasa, supaya puasa yang kita jalankan bermakna pada Allah, manfaat keudroe teuh. Karena singoh lam blang padang mahsyar, watée geubangkét singoh lam blang padang mahsyar geupeugah, mata uroe 7700 goe seu-uem, dub seu-uem mata uroe di dunia. Nyoe mata uroe nyang kana mantong langét keupeuet tinggai. Bahkan na riwayat kana laôt lé di laôt Khaltur. Sehingga di mata uroe na laôt nyan lom, laôt nyan putra dilapisi cahaya mata uroe. Watée jibleuet mata uroe keunong laôt nyan, trok cahaya keunong bumoe, hana that seu-uem geupeugah. Lam kitab hana that seu-uem, pi nyoe keunong bak rhueng teuh meutèe-tèe teuh cit. Tapi dan meukon na dibantu lé laôt nyan, angoh ubena ôn kayèe, nyang keudum seu-uem mata uroe. Teutapi mata uroe singoh di uroe akhirat 700 goe seu-uem daripada mata uroe dunia. Nyang geupeugah dalam kitab tauhid, seluruh kitab tauhid jibaca. Mata uroe singoh jeuet tamat ateueh ulèe. Ateueh ulèe mata uroe trok tamat geupeugah. Meunyoe lam kitab Sirajul Huda, kitab tauhid, ukuran jiôh mata uroe ngon ulèe geutanyoe singoh di uroe kiamat, ukuran sikrek gensé célak. Ma gensé célak keu sijingkai sagai, nyan éh na mata uroe. Grah abéh grah, deuk abéh deuk. Tapi berbahagialah ureuëng nyang berpuasa di bulan Ramadan, ikhlas karena Allah, imanan wahtisaban. Ikhlas karena Allah, maka ureuëng nyan han geupeudeuk lé Allah singoh lam blang padang mahsyar, han geupeugrah lé Allah lam blang padang mahsyar, walau mata uroe di ateueh ulèe. Pakon? Ka seb jrai theun grah dan deuk lam buleuen Ramadan di saát jih udeb lam donya. Ureuëng pakiban nyan, ureuëng nyang geupuasa, geujaga bék tampék itamong sesuatu lam rongga teubuka jeuet keu bateue puasa. Sekaligus watée geupuasa, geujaga lom bék gadôh pahala puasa. Maka nyoe nyang peureulée, mantong na keuseumpatan barô 12 uroe tatunaikan ibadah puasa. Mantong na tinggai 18 uroe teuk. Coba taintrospeksi, tapeurbaiki. Mudah-mudahan deungon na tapuasa tanyoe beutôi-beutôi lagée keuteuntuan syara akan meubantu geutanyoe singoh di Yaumil Mahsyar, bak uroe nyang cukôp deuk dan cukôp grah. Talakée bak Allah geutanyoe nyang meujalankan ibadah puasa bék deuk dan bék grah. Lôn tuan rasa, noe keuh mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meuáh. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.